Ja nüüd siis hea meelega kutsun siia kõnelema kultuuriministri Piret Hartman. Ja, teeme aplausi. Mul slaidid ka olemas. Nii. Üks hetk. Siis ma ei tea, kas Pireti slaidi siin ei ole. Kui palju segad? Ja siis ma sama näen. No nii, aga selleks, et aega mitte raisku lasta, hakkan ma ikkagi pihta ja loodame, et need slaidid jõuavad ka siia ekraanile. Kuna ma olen käinud päris palju huviharidusest rääkimas, siis kindlasti mõned asjad juba on tuttavad inimestele, kes te siin saalis olete. Aga kõigepealt tere hommikust, lugupeetud linnapea Katri, mul on hea meel, et õiguskantsler Ülle on siin ja väga paljud head sõbrad ja tuttavad. Alati on loomulikult rõõm Narva tulla. Täna hommikul ka küsiti, et kas üks osa minust on siin Ida-Virumaal ja siis teine osa on Tallinnas. Ei, ma ikka pean sõitma nende vahet, aga kui see oleks võimalik, siis oleks see muidugi väga tore. Nii et rõõm on olla siin ja näha palju tuttavaid inimesi, kellega oleme maha pidanud sisukaid ja kirglikke diskussioone. Huviharidus loomulikult minu jaoks on väga oluline, et erinevalt teist, kes te olete huvihariduse spetsialistid, olete õpetajad, koolijuhid, tegelete sellega igapäevaselt. Mina olen pigem selline huvihariduse fänn olnud ja väga aktiivne osaleja just kooli ajal. Aga kuna minu jaoks oli huviharidus väga määrav kooli ajal, sest alguses erinevalt paljudest teist ei olnud ma väga hea õpilane koolis, aga huviharidus oli see, kus ma tegelikult sain ennast teostada, kus ma tegelikult sain endale jalad alla ja kus ma tundsin, et ka minul on teatud oskused, kus ma olen või teatud teemad, kus ma olen päris hea. Ja see andis mulle jõu ja enesekindluse olla ka kindlasti koolis oluliselt parem õpilane. Nii et see, mida ma nüüd rääkima hakkan, ei tulene sellest, et ma võib-olla olen valdkonnas kõige hea spetsialist, vaid sellest, et ma arvan, et see on väga oluline, olen seda ise praktiseerinud ja mõned aastad tagasi oli mul võimalus töötada välja ka huvihariduse kontseptsioon, mis siis täna läbi kohalike omavalitsuste rakendunud on. Nii et olen sellel teemal päris palju erinevate partneritega, kohalike omavalitsustega ka nende aastate jooksul, kui on võimalus Kultuuriministeeriumis olnud töötada, kokku puutunud. Nii, aga slaidid on olemas, väga hea. Hakkame siis pihta. Et see on üks selline inspireeriv mõte, mille ma sain Lennart Merist tehtud etendust vaadates, kus siis küsiti presidendi käest, et sul on veel 2 aastat jäänud valitsemisaja nii-öelda lõpuni, et mida sa tahad ära teha. Ja ta selle peale vastas, et küsimus ei ole mitte selles, mida ma järgmise 2 aasta jooksul ära teen, vaid selles, milliseid otsuseid ma teen selleks, et 20 aasta pärast Eestil läheks hästi. Ja kui me räägime Eesti kultuurist ja miks see huviharidus just kultuurile ja kultuurisektorile väga oluline on, kui me räägime kultuuri jätkusuutlikkusest, Eesti kultuuri jätkusuutlikkusest, siis huviharidusel on sellel ülioluline roll.
Ja minu tunne on see, et kuigi täna on Eesti kultuuriga väga hästi, see on mitmekesine, väga paljud inimesed loovad seda, tarbivad, muuseumites käib väga palju rahvast, kinodes, galeriides ja nii edasi, siis küsimus on selles, et kuidas me tagame ka teadliku kultuuripubliku jätkumise. Ja nüüd on küsimus selles, kuidas me tegeleme olemasolevate laste ja noortega, et ka neis see kultuuriteadlikkus, armastus, kirg nii tarbimise, aga ka loomise vastu jätkuks. Ja ma arvan, et siin on väga oluline roll sellel, milline on meie tänane huviharidus, kuidas me seda korraldame ja kui ligipääsetav see on. Loomulikult viimastes debattides ja ka aruteludes on see, et kõik ütlevad, et jaa, huviharidus on väga tähtis. Ja kui me vaatame ka hariduse strateegiaid, siis huviharidus on seal ju välja toodud kenasti kõik lõimumine huvihariduse või tähendab mitteformaalse ja formaalse huvihariduse vahel täiesti sisse kirjutatud. Aga kui me vaatame ühte numbrit, te juba saite aru, mida see number tähendab. See tähendab palkasid. Siis kuidas me saame rääkida sellest, et huviharidus on oluline, kui tegelikult inimeste väärtustamine on üldhariduskoolis 1749 eurot ja huvihariduse õpetajatel keskmiselt 1190. Ja ma arvan, et siin on neid saalis, kes ütlevad ka, et näidake mulle, kes seda 1190 saab. Nii et see kindlasti on küsimus selles, et kui me räägime tähtsusest, siis me peame rääkima väga selgelt ka õpetajate tähtsustamisest. Sest lõpuks on õpetaja see, kes määrab selle, kas lapsed osalevad, ei osale, kui hästi nad mingeid aineid omandavad. Ja kindlasti see määrab ka selle, et kas meil on õpetajad olemas, kas nad on olemas erinevates piirkondades. Ja ma tooksin võib-olla siin kohe ära selle mõtte, et kui me tegime huvitegevuse kontseptsiooni mõned aastad tagasi, siis me kindlasti ei rääkinud ja ei räägi ka täna ainult sellest, et huviharidus on seotud kuidagi kohaliku omavalitsusega või riigiga. Et väga palju huviharidusest tehakse erakoolide poolt. Nii et kogu aeg on tegelikult see lähtepõhimõte olnud, kui me räägime huviharidusest, siis me räägime ka erakoolides olevatest õpetajatest, mitte ainult kohalike omavalitsuste poolt hallatavatest huvialakoolidest. Nüüd 5 aastat tagasi, kui riik otsustas panustada huviharidusse ja see raha tol ajal oli 15 miljonit eurot, kahjuks mõned aastad tagasi kukkus 12 miljoni peale, siis oli eesmärgiks see, et me räägime huvihariduse mitmekesisusest, et oleks võimalikult suur ja lai valik kõikides erinevates piirkondades. Aga me rääkisime ka sellest valikust ja me rääkisime ka sellest, et hästi oluline on see, et ta on ligipääsetav kõikidele lastele. Sest me nägime, et jätkuvalt on neid lapsi, kes osalevad mitmes huviringis, aga on neid, kes üldse ei osale. Nii et see mitmekesisus ja ligipääsetavus olid põhilised märksõnad, millele me selle rahastussüsteemi üles ehitasime. Täna võib vaadata, et kas ta oli hea või halb. Meie jaoks oli oluline see, et kuna 3 korda oli juba proovitud, siis tuli ära teha, sest muidu oleks see ressurss läinud lihtsalt kuskile mujale. Aken oli lahti ja me pidime kuskil kokku leppima. Aga juba siis, kui me olime selle kokkuleppe saavutanud, saime me selgelt aru, et me peame hakkama mõtlema, kuidas edasi. Sest mitmekesisust ei ole võimalik lõputult toota. Nüüd on meie peaeesmärgiks, või vähemalt mina arvan, et me võiksime seada, kuidas tagada jätkusuutlikkus. Kuidas tagada nende erinevate võimaluste ja ka õpetajate jätkusuutlikkus selles süsteemis ja kindlasti kvaliteedi küsimus. Kvaliteedist rääkisime palju ka 5-6 aastat tagasi, aga siis oli see, et meil ei ole veel kõikide õpetajate kutse standardeid olemas. Me pigem panustasime erialaliitudele mõttega, et me töötame välja selle kvaliteedisüsteemi. Väga paljud liidud ja organisatsioonid selle nimel tööd tegid, aga süsteem ei ole tegelikult siiamaani muutunud. Nii et ma arvan, et see, et me sellest täna väga palju räägime, oleme avanud selle teema, on ülioluline, sest nende põhimõtetega, mis olid 5-6 aastat tagasi, enam edasi minna ei saa. Aga ma arvan, et kogu selle süsteemi juures on hästi oluline see, et millised on laste valikud. Et keskmes peab olema ikkagi laps ja see, mida tema teha tahab.
Et tihti, me ütleme, et koolis on ju koor või tantsuring olemas, mis on ülioluline, et laulupeo liikumine jätkuks. Aga küsimus on selles, et kas kõik lapsed tahavad sinna minna. Mõned võib-olla tahavad õppida flööti, mõned võib-olla tahavad mängida jalgpalli. Nii et ülioluline on ikkagi lähtuda sellest, mida ka lapsed tahavad. Nüüd, olles mõned kuud olnud poliitikas, siis poliitikud aksepteerivad loomulikult jõudu. Ja mina ütlen, et täna nende otsuste ja murrangute tegemine siin valdkonnas on võimalik, sest selles valdkonnas on tohutult suur jõud. Kui me vaatame neid numbreid, kui palju on täna Eestis huvikoole, 787 õpilasi, kes osaleb 164 000, lapsevanemad, kõik, kes nendega seotud on, õpetajaid üle 6000. Meeletu jõud, kes tegelikult, kui nad seljad kokku panevad, siis on võimalik väga palju asju läbi suruda. Nii et kindlasti on see ka jõud, millega täna poliitikud arvestama peavad. Ja mulle väga meeldib ja ma väga austan nende inimeste tööd, kes täna on teinud kõik selleks, et rohkem seda koostööd ka selles huvihariduses rohkem teha. Sellepärast, et ega nende teemade eest seisate teie kõige rohkem. Kui ma täna vaatan valitsuse läbirääkimisi ja need käivad väga tihedalt, siis neid murekohti ja teemasid, mis laual on väga palju. Haridusteemadel hakkame me homme rääkima, nii et siit võtan ka kindlasti sisendi kaasa. Aga selles mõttes selleks, et midagi ühes valdkonnas muutuks, on vaja väga selgelt sellele tähelepanu pöörata ja meil on olemas jõud huvihariduses, et sellele tähelepanu pöörata. Nüüd, kui me eelmisel sügisel see teema väga selgelt tõstatus seoses sellega, et õpetajate palgakasv oli teada, et see tuleb, hakati rääkima ka siis huvihariduse õpetajate palkadest. Toimusid arutelud kultuurikomisjonis, ka meie istusime Tõnis Lukasega, kes on haridusminister täna maas ja rääkisime sellest. Ja me jõudsime selleni, et kui me tahame rääkida jätkusuutlikkusest, tahame rääkida kvaliteedist, siis me peaksime väga selgelt hakkama rääkima huviharidusega õpetajate või huvihariduses olevate õpetajate palgast. Meil on mitmeid häid näiteid treenerite puhul, koorijuhtide ja tantsujuhtide ja orkestrijuhtide puhul, kus riik koostöös siis kohaliku omavalitsuse või spordikoolidega tegelikult õpetaja palgad tagavad. Mitte väga suure, aga siiski. Ja tunne tekkis, et võib-olla huvihariduses võiks laiemalt mõelda sarnasele palgasüsteemile, kus riik tuleb appi näiteks mingi osaga, treenerite puhul on see 50% ja siis lapsevanemad või kohalik omavalitsus, spordikool tulevad siis appi ülejäänud summaga. Et sellist süsteemi võiks rakendada ka siis huvihariduse õpetajate puhul. Tänaseks mulle teadaolevalt on haridusministeerium proovinud koguda andmeid, et palju on meil siis neid õpetajaid, kes siia alla läheks, paljudel nendest on olemas nii-öelda vastavad kutsestandardid ja proovinud siis neid andmeid kokku saada. Mulle ka teadaolevalt jätkuvalt on väga suur probleem saada väga täpseid andmeid. Nii et see andmekogumine jätkub. Esimesed arvutused on tehtud, et kui olemasolevatele kõigile õpetajatele maksta seda palka, siis on üle 100 miljoni see vajadus, mida oleks vaja sellesse süsteemi tuua. Mis on ilmselgelt, ma kardan, et liiga palju ja see on ebarealistlik minna seda taotlema. Aga ma loodan, et nüüd kevade ja suve algusega need andmed täpsustuvad. Ma väga loodan, et istutakse maha ka valdkonna organisatsioonidega ja räägitakse nendest erinevatest võimalustest. Aga meie võimalus avaneb sügisel, kui algavad riigieelarve läbirääkimised ja selleks ajaks peab olema kokkulepe olemas nii valdkonnaga, ministeeriumitega, et millise süsteemiga haridusministeerium ja kultuuriministeerium välja läheb. Aga praegu on räägitud sellest, et see mudel võiks siis olla selline õpetajate palgapõhine mudel ja nendel, kellel on siis vastavad kvalifikatsioonid selleks, et lapsi õpetada. Me kindlasti peame arutama selle üle ka, et mulle väga meeldib, kuidas Jane on kirjeldanud mulle seda süsteemi, et millised on erinevad huvihariduse etapid. Et huvitegevus on üks, huviharidus on eelprofessionaalne nii-öelda haridus ja nii edasi. Et me peame kindlasti mõtlema ka selle peale, et kui me räägime huvihariduse õpetajate palgast, siis me räägime pigem nendest, kes ongi huviharidus.
Et küsimus on ka selles, et kuidas tagada huvitegevus, aga võib-olla see kokkulepe võibki olla, et huviharidusse panustab rohkem riik, huvitegevus jääb näiteks kohalike omavalitsuste vastutada. Sest selge on see, et ükskõik millise süsteemiga me välja tuleme, kohaliku omavalitsuse panus sellesse süsteemi peab jääma. Nii et ma kindlasti ei lükkaks laua pealt kuidagi seda huvitegevust kõrvale ja vähem ei tähtsustaks seda, sest sellel on ka väga oluline roll. On neid lapsi, kes tahavad huvitegevuses käia, mitte vastava õppekava raames huvihariduses. Nii. Üks teema, millest me oleme ka hakanud rohkem kõnelema ja mille osas olen ka ise proovinud kokkusaamise teha, on see sama elukestev huviharidus, mille ma juba natukene sisse juhatasin. Et kui me räägime kultuuri jätkusuutlikkusest, siis on oluline väga paljudel erialadel, et lapsed hakkavad õppima huviharidust ja teevad seda siis kuni täiskasvanuks saamiseni ja lähevad sealt edasi. Ballett on üks näide, mis siin ka on. Aga siin on küsimus selles, me kohtusime jaanuari alguses nende kõrgkoolide ja ülikoolidega, kes on seotud siis erinevate kultuuri erialadega ja kus see eelnev huviharidus on väga-väga oluline. Ja ilmnesid väga paljud küsimused, millele me ka peame hakkama lähiajal vastama. Üks nendest on näiteks see, et millised on võimalused ka gümnaasiumis või koolis kultuuriga seotud nii-öelda erialasid valida. Et tihti on, ma ei tea, meediaõppe või ettevõtluse õppe, aga kas sul on võimalik valida ka kunstivalikainet või mõnda muud, mis on seotud kultuuriga. Nii et väga palju selliseid küsimusi, millele kindlasti peame vastuse leidma. Ja kui vaadata laste huviharidusega tegelemist, siis mida me näeme on see, et lapsed on hästi aktiivsed 6, 7 eluaasta, 11, 12 ja siis hakkab vaikselt kukkuma ja gümnaasiumis kukub täiesti ära. Ka spordivaldkondade väga suur probleem, sellepärast et õpilaste koormus on lihtsalt niivõrd suur, et kõikide muude asjadega nad ei jõua sealt kõrvalt tegeleda. Kui me aga tahame, et huviharidusest liiguksid ka nii-öelda inimesed, kes professionaalselt läheks seda nagu kas hiljem õppima või seda harrastama, siis on ülioluline see, et keskkoolis õpilased ei kukuks ära. Nii et ma arvan, et see formaal- ja mitteformaalhariduse omavaheline tihedam seostamine on ka ülioluline küsimus selle puhul, kui me räägime sellisest elukestvast huviharidusest. Kindlasti võiks pikalt rääkida ka täiskasvanute huviharidusest, aga sellele ma praegusel hetkel keskenduma ei hakka, sest muidu läheks see ettekanne väga-väga pikaks. Nüüd üks teema, mille ma lihtsalt markeerin ka ära ja natukene juba eelmise punkti juures välja tõin, et haridus ja kultuur on hästi omavahel seotud. Et väga palju sinu kultuuriruumist, suhtumisest määrab see ära, mida sa lapsena oled tarbinud või kuidas sa oled sellest võtnud nii-öelda lapsena osa. Ma usun, et ka see üleminek eestikeelsele haridusele on üks osa sellest, et lapsed jõuaksid rohkem eesti kultuuri juurde. Aga meie jaoks, millega me Kultuuriministeeriumi poolt siis toetame, on see, et eelmisest aastast rakendus ka kultuuriranits. Et õpetajal on vastavalt õppekavale võimalik siis lapsi viia teatrisse, kinno, muuseumisse, kunstigaleriisse ja nii edasi. Kahjuks on see summa küll sellel aastal tõusis, eelmisel aastal oli 1 miljon, sellel aastal on Eesti 1,5 miljonit, aga lapse kohta on see kuskil 10 euro ringis. Nii et jätkuvalt on see liiga madal, et kõiki unistusi ei ellu viia, aga see on üks koht, kus me väga selgelt ka nagu panustame sellesse, et lisaks sellele regulaarsele huviharidusele, mis võiks toimuda vähemalt 2 korda nädalas, on võimalik ka lastel siis kultuurist osa saada ja see kultuuripisik saada. Nii et ma loodan, et nagu selle hariduse ja kultuuri omavahelistest seostest räägime me ka nende muudatuste tegemisel üha rohkem. Ja ühe asja ütlen ka ära, et väga suur probleem võib-olla huvihariduse arengu mõttes on olnud see, et kelle vastutada see siis on. Et tihti organisatsioonid, kellega mina räägin, ütlevad, et haridusministeerium justkui peaks sellega tegelema, sellepärast et nemad tegelevad noortega, aga teie peaks seda vedama sellepärast, et teie käes on sport ja kultuur nagu professionaalses mõttes ja siis tihti see pall kukub sinna kuskile vahele ära ja siis ta kukub veel Kultuuriministeeriumis ka erinevate osakondade vahele ära. Et üks muudatus, mille me sellest aastast teeme, on see, et Kultuuriministeeriumis saab olema huviharidusega tegelev nõunik. Selleks, minu käest küsiti ka, et nüüd võtate haridusministeeriumilt selle juhtimise üle. See on nüüd valitsusläbirääkimiste küsimus, et kas võtame või mitte, aga meie eesmärk on tegelikult nügida ja see, et meil enda majas Kultuuriministeeriumis oleks see kompetents olemas.
Nii, aga nüüd sai palju mõtteid öeldud, ma siin tõmbaksin joone alla. Soovin teile head arutelu, ma saan aru, et te võtate väga põhjalikult ette, olete 3 päeva siin. Et kahjuks Narvas on toimumas väga palju, et ma ei saa jääda täna teiega kuni päeva lõpuni ja 3 päevaks, sest on au osaleda ka nendel läbirääkimistel, mis Stenbockis toimumas on ja mis väga sisukad on. Aga ma loodan, et siit tekib ka häid mõtteid ja kui on ettepanekuid, siis kindlasti andke märku enne homset, sellepärast et homme hakkame just nendel teemadel rääkima. Aitäh! Aitäh, Piret! Ja kui praegu on keegil küsimusi, siis meil on üks küsimus võib-olla sulle. Jah, kui on küsimusi, siis andke käega märku, palun. Kõik on nii hästi ja selge, et... Aga mul on üks kiire küsimus sulle. Mis sa näed, et sa mainisid päris palju praegu, mis on need murekohad, mis on kõige suurem väljakutse praegu huvihariduse valdkonnas? No, ma arvan, et kõige suurem väljakutse ongi see, et kuidas me suudaksime neid inimesi hoida, kes on õpetajad ja huviringide juhendajad ja eestvedajad. Et see on, ma arvan, kõige põletavam küsimus on inimeste väärtustamise küsimus täna. Sest need samad numbrid, kui me vaatame, et millised on palgad üldhariduses ja millised on kuskil mujal, et kuidas me suudame seda jätkusuutlikkust hoida, kui meil täna tekib õpetajate puudus ja ma usun, et väga paljud õpetajad ütlevad, et okei, ma siis lähen koolisüsteemi üle, sellepärast et mu palk on oluliselt kõrgem seal ja tegelikult on selles süsteemis inimesi vaja. See on kõige suurem minu meelest valupunkt. Loodame, et päris kiirelt saab lahendatud ka. Aitäh!